Iyi message ni iy'umukenyezi uwo ari we wese yumva ururimi rw'Ikirundi. Abakenyezi barirusha cane kandi murirusha cane kandi bikomeye. Muriruka ugasanga mwashusha amaraso ngo mugiye kuroga abagabo. Kubaroga si ikibazo, ariko nubwo umuroga nawe gerageza ukoreshe inguvu mu bikorwa vyawe. Koko nubwo niyo umuroga wibaza kurya muti ngo niwe uzokora wenyene, ata nguvu uriko urakoresha, vyose bizoba impfagusha sawe. Wewe buri minsi yose wama uriko urasoma ikinyamakuru ca Kanura burakeye, ariko agiye hanze y'urugo hari igihe asomerwa n'ibitabo. Gerageza uze uramwa ubwakwahawe, gerageza uze uramwa ubwakwaha rimwe na rimwe arabibona kumva yuko bimuciye umutima, ariko bikanka ukuntu abikubwira agapfa guhora nyene. Ariko rero gerageza uze urakora isuku urabe yuko azosubira kuguca inyuma. Wirirwa uridoga uzi w'abana ngo yaciye inyuma, yaguciye inyuma bigenze gute? Gerageza rero nubwo uzoteka udusogoro uzoshiramwo utuyobawe kugira urabe ko womugumana, n'ahandi abazoteka utuyobawe mukarara bazomugutwara.